Үтүө күн буолуохтун. Мин бу билигин ковид туһунан кэпсиэхпин баҕарабын. Дьэ бу ковидтэн ыарыыбыт өссө үс сыл барар, уопсайа үс сыл барар. Бука бары ыалдьарбыт буолуо. Онтон икки сыл сынньатыахтара. Ол кыттан өссө күүстээх ыарыыны ыытаары сылдьаллар быһыылаах, аны 5 сылынан. Бу ковид диэн ыарыы тоҕо үөскээтэ? Киниттэн хайдах көмүскэнэбит диэтэххэ. Вирус эмиэ киһи курдук үс куттаах: буор кут, салгын кут, ийэ кут. Биһиги бу вируһу тохтотор буоллахпытына үс кутун тохтотуохтаахпыт үһүөннэрин. Ол аата бэйэбит үс куппут бөҕө буолуохтаах: буор куппут, салгын куппут, ийэ куппут. Хайа эрэ кутуҥ мөлтөх буоллаҕына кини онон киирэр. Холобура бу бүгүн кэпсээтилэр Россияҕа ханнык эрэ хайыһар хамаандата Россия сборная бүтүннүү ыалдьыбыт диэн ковидынан. Бу дьоннор буор куттара сүрдээх күүстээх спортсменнар буолла. Салгын куттара сүрдээх күүстээх. Тоҕо диэххэ куруук зарядкалаан таххаллар. Ийэ куттара буоллаҕына туга да суох, мөлтөх. Ол иһин кинилэргэ ковид ийэ кутунан киирбит. Ковид көмүскэлэ диэн киһи үс кутун бөҕөргөтүөхтээх. Ковид ханнык бара кутунан киириэн сөп. Буор кутунан, ол аата бэйэтинэн вирус буолан, салгын кутунан, киһи ауратынан, ийэ кутунан, киһи дууһатынан киириэн сөп. Дьэ бу хайдах гынан биһи куппутун, үс куппутун бөҕөргөтөбүт. Үс куту бөҕөргөтөр киһи сэттэ ойбонноро, нууччалыы чакралар диэннэр. Буор кут бөҕөргүүр бастакы чакра үллээтэҕинэ, бастакы ойбон үллээтэҕинэ, бастакы ойбон бу күн аайы биир чаас хаамыы, таһырдьа сибиэһэй алгыҥҥа. Оччо киһи буор кута наһаа бөҕө буолар. Өйдөнөр күн аайы биир чаас хаамар киһи этэ-сиинэ сүрдээх доруобай буолар. Ол гынан ол ковидтан ситэри көмүскээбэт. Салгын кут. Бу киһи аурата киниэхэ иккис, үһүс, төрдүс, бэһис ойбоннор үлэлииллэр. Дьэ бу мантан дьиҥэ биир эрэ ойбону үлэлэттэххэ салгын кут көмүскэллээх буолар. Иккис ойбону үлэлэтиэххэ сөп, бу сүрдээх боростуой. Иккис ойбон ити киһи бокулуоннаатаҕына, зарядкалаатаҕына, ушу диэнинэн дьарыктаннаҕына, сиһин зарядкалаатаҕына, сиһин хамсаттаҕына, имигэс буоллаҕына онно үлэлиир. Ити ушу диэн, үҥкүү, үҥүү диэн, бокулуон диэн ити барыта иккис ойбону күүһүрдэр. Оччоҕуна биһи алгын куппут күүстээх буолар. Дьэ аны ийэ куппут хаалла. Ийэ куппут дууһабыт хайдах гыннахха бөҕөргүүрүй? Кини бөҕөргүүр үрдүкү күүстэргэ махтаннахха күн аайы чаас аҥаара. Маны өссө омуктар молитва дииллэр. Дьон иһин өйдөөн көрүҥ эрэ омуктар бука бары христианство буоллун, буддизм буоллун, мусульманство буоллун бары тобуктаан олороннор укулуннуллар уонна үрдүкү күүстэргэ махтаналлар. Буддистар Буддаҕа, христианнар Христоска, мусульманнар Аллахха үрдүкү күүстэргэ махтаналлар. Ол гынан баран дьэ бу үс итэҕэлтэн буддизм, христианство, мусульманство хаама көмүскэллээх буддизм эбит. Өссө наукаҕа билигин медицинаҕа феномен буддизма диэн үөскээтэ. Буддистарга сылдьар ковид вируһа 27 төгүл мөлтөх диэтилэр. Тоҕо оннугуй? Дьэ бу буддистар буоллаҕына 108-та сыта-сыта тураллар. Бу кинилэр бокулуоннара. 108-та сыталлар уонна тураллар. Систэрэ үрдээн күүскэ хамсыыр, салгын куттара күүстээх буолар. Ону буддистар бу үксүгэр ити Юго-Восточная Азиялар дьадаҥы омуктар. Куруук хааман таххаллар, хатыы. Ол иһин буор куттара эмиэ бөҕө. Дьэ уонна бу буддистар иччилэргэ махтаналлар. Күн аайы кырата чаас аҥаара. Уот, салгын, сир ууччутугар. Дьэ бу ийэ кут кистэлэҥэ манна кэллэ, биһиги сахалар бэйэбит эмиэ язычниктарбыт, иччилэргэ үҥэбит. Ол иһин биһиги дьэ бу биир чаас хаама сылдьаммыт, чаас аҥаара, түөрт да мүнүүтэ иччилэргэ махтаныахтаахпыт. Хайдах махтанабыт? Сүрдээх боростуой. Холобурун бэйэм хайдах гынабын? Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал, Өлүөнэ эбэҕэ махтал, махтал, таптал диэн испэр уонна этэбин. Испэр этэбин. Таспар туох да биллибэт, таһырдьа хаама сылдьан. Аал уокка махтал, махтал, таптал уонна этэбин. Салгыы үрүҥ күҥҥэ махтанабын, эмиэ итинник Үрүҥ Аар Тойоҥҥо, Улуу Киһилээххэ, Улуу Муустаах Байҕалга, Баай Байанайга айбыт айыһыкка уоннуута махтанабын испэр. Оччоҕуна быһа холуйан 5 мүнүүтэ ааһар. Онтон мин аҕыста хатылыыбын, оччоҕуна 4 мүнүүтэ таххар. Эн 4 мүнүүтэ иччилэргэ махтанар буоллаххына, ковидынан бэйэҥ ыалдьыбаккын, оҕолоруҥ ыалдьыбаттар, сиэннэриҥ ыалдьыбаттар. Мин манна элбэх киһини үөрэттим, сүрдээҕин көмөлөһөр диэн бары билинэллэр уонна итиннэ хаама сылдьан махтаннахха киһи наһаа чэпчээн хаалар. Тоҕо киһи чэпчиирий? Киһи ылаанньыйан хаалар, киһи ойбонноро үлэлииллэр. Бу махтаннахха бу төрдүс ойбон үлэлиир. Ойбон үлэлээтэҕинэ киһиэхэ энергия киирэр, оччоҕуна киһи манньыйан хаалар уонна олоҕуттан астынан дуоһуйан барар. Ити тоҕо омуктар бары үҥэллэрий? Ити астыны дуоһуйа ылаллар, уоскуйа ылаллар, ойбоннорун үлэтэннэр. Бу олоххо саамай сүрүнэ үп-харчы, баай-дуол буолбатах, биллэн турар, маннык дьиэ уот барыта наада. Ол гынан баран бу таһынан үлэ, хамнас, дьиэ-уот, оҕо-уруу таһынан Киһи хайаан даҕаны ойбоннорун күүһүрдүөхтээх, ойбоннорун үлэтиэхтээх. Дьиҥэ ойбоннор баһараллар барытын. Киһи дьолун-соргутун, табыллыытын. Ити омуктар үҥэллэр, ойбоннорун күүһүрдэллэр. Күн аайы чаас аҥара. Ол иһин кинилэргэ биир да арыгыһыт суох, ыал арахсыыта суох, наһаа үлэһиттэр, оҕолоро наһаа бэрэдэктээхтэр. Ити көстөн турар. Ити аата итэҕэл диэн. Ол аата итэҕэл диэн бу ойбон үлэтэ. Ойбон үлэлиир буолла биирдэ итэҕэл кэлэр. Аны бу итэҕэл диэн тылбыт туохтан үөскүүрүй? Итэҕэл диэн тылбыт иитэ аҕал диэн. И диэн бу манна импульсное кольцо диэн баар киһи төбөтүгэр. Дьон киинэ маннык буолар холобура. Эбэтэр өссө кыра буолар маннык. Ити иконаларга нимб диэн уруһуйдууллар. Ити ии турар. Киһи үөһэ күүстэргэ махтаннаҕына бу иитэ улаатан иһэр. Төһө улаатар оччонон киһиэхэ табыллыы, дьол-соргу, уоскуйуу элбээн иһэр. Ол иһин бу бу ии биһиэхэ дьолу-соргуну аҕалар, табыллыыны аҕалар, уоскуйууну аҕалар, түбэ иитэ. Ол иһин сахалар итини иитэ аҕал, итэҕэл диэн ааттаабыттара. Хомойуох иһин, оттон билигин итэҕэлгэ үлэлиир киһи наһаа элбэх, ол гынан баран ким даҕаны бу ойбон үлэтигэр наадыйбат, ким даҕаны бу импульснай кольцону үөрэппэт, көрбөт, истибэт. Уонна итэҕэл дии итэҕэлгэ үлэлии сатыыллар. Өссө төгүл этэбин, итэҕэл диэн бу ойбоннор үлэлэрэ, итэҕэл диэн бу ии улаатыыта. Бу ии улаатар биһи иччилэргэ, айыыларга махтаннахпытына. Тоҕо бу чуолаан бу төрдүс ойбон иччилэргэ махтаныы көмүскүүрүй ковидтан? Бу сэттис ойбон таҥара махтаныы ковидтан көмүскээбэтэ көһүннэ. Тоҕо диэтэххэ, сири бу таҥара буолбатах, бу сэттис ойбон таҥара энергията. Сири иччилэр баһылыыллар. Иччилэр көрөн истэн олороллор, бу төрдүс чакралар. Ити саха итэҕэлиттэн да көстөр. Саха тыа киирдэҕинэ таҥараттан көрдөспөт, байанайтан көрдөһөр. Эбэҕэ балыктыы киирдэҕинэ, күөлгэ, өрүскэ балыктыы киирдэҕинэ эбэттэн көрдөһөр. Өтөххө хоно киирдэҕинэ саха таҥараттан көрдөспөт, киһи өтөх иччититтэн көрдөһөр, бу өтөх иччититтэн. Ити курдук барыта саха итэҕэлэ иччилэринэн барар. Дьиҥнээх олоххо бу сиргэ барытын иччилэр баһылаан олороллор. Саха таҥараҕа Үрүҥ Аар Тойоҥҥо сылгы биирдэ үҥэр, онтун ыһыах диэн ааттыыр. Дьонно ыһыахха кымыс баһан бараннар үөһэ халлааҥҥа таҥара ыһаллар, таҥара бэссэллэр Үрүҥ Аар Тойоҥҥо. Саха өйдөбүлүнэн бу таҥара диэн наһаа улахан сүдү күүс, онно соҕотох киһи үҥэр бырааба суох. Эһэ тугуй күн аайы президенин кытта телефонунан кэпсэтэҕит. Оннук быраап эһиэхэ суох. Губернатор эрэ сылга биирдэ кэпсэтэр бырааптаах. Мин ол кэриэтэ бу дьиҥнээх олоххо таҥара галактика иччилэрин кытта кэпсэтэ олорор. Дьоҥҥо олох наадыйбат. Тоҕо диэххэ бу дьону барытын иччилэр тута олороллор. Ол иһин биһиги иччилэргэ махтаннахпытына бу иччилэргэ махтаннахпытына биһиэхэ ити ковид ыарыы кэлбэт. Ковид ыарыыны иччилэр ыыттылар. Тоҕо диэтэххэ иччилэр наһаа элбэх үлэни оҥороллор. Салгыны ыраастыыллар, ууну ыраастыыллар, сиргэ үүнээйи ас бөҕөтүн үүннэрэллэр, ынахпыт аһылгыбытын көрөллөр-истэллэр. Ити барыта иччилэр үлэлэрэ. Кинилэр буоллаҕына аһылыктара диэн бу ойбон энергията. Бу төрдүс ойбон энергиятынан аһыыллар. Иччилэргэ махтаннахпытына биһигиттэн ыраас энергия таххар. Хомойуох иһин иччилэргэ махтанар киһи, чаас аҥара махтанар киһи суоҕун кэриэтэ. Ол иһин дьэ ити ковид ыарыыны ыыттылар. Ол иһин бука диэн ковидтан харыстаныаххытын баара буоллаҕытына үс куоккутун бөҕөргөтүҥ, үс кут буоллаҕына ити үс ойбон үлэтэ. Бастакы ойбон биир чаас хаамыы, иккис ойбон чаас аҥаара сис зарядката, сискитин имигэстик хамсатаҕыт. Ийэ кут буоллаҕына чаас аҥаара иччилэргэ махтаныы. Оччоҕуна киһи дьоллоох-оргулаах, табыллыылаах буолар, оҕолоро арыгы испэттэр. Ким даҕаны буккуллубат, тэккиллибэт, ким да үөрэҕин, үлэтин бырахпат, ким даҕаны ковидтан ыалдьыбат. Ол иһин бу ковид ыарыыны өбүгэ эрэ билиитэ биһигини көмүскүүр кыахтаах. Өбүгэ үс кут билиитэ уонна сэттэ ойбон билиитэ.